hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, panghabon sa bangkay sa Concepcion Catholic Cemetery, kumpirmado, suspect padagos na pinaghahanap. Kandidato sa pagkakapitan na pinadaran show cause order, nagsimbag na. Mga motorista na nag-aagi sa Del Rosario, Cararayan Road, pinapahanap nin alternatibong rota. Militar asin mga rebelde nagkaengkwentro sa Tinambak, Camarines Sur, Kasudma. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Cristina Alcanzo Reyes, kamian sa indong mga tagapaghatod, Bareta. Kandidato sa pagkapunong barangay sa Concepcion Grande, Syudad ning Naga, napadarhana nin show cause order kan COMELEC, huli subuot sa premature campaigning. Nagpaliwanag kang mga sahot sa iya. Details kay naramon to sa report ni Christine Reyes. Kinumpirma ni Gerald Rito, nagkakandidatong punong barangay kan Concepcion Grande, Syudad ni Naga na nakapagsumitir na sinda ninsimbag sa pinagpadarang show cause order kan COMELEC, huli sa reklamong nagkaigwa siya nin amay na pangangampanya sa paagi nin post sa social media. Duwang show cause order ang ipinadara sa iya asin sa iyang grupo. Yes po, totoo po na may pinadala po ang COMELEC Intramuros, yung main po na show cause order. Actually po dalawa siya dated, na-receive namin yung isa noon September 27 and yung isa po if I'm right, October 3 ata po ito. Kabali siya ipinagrereklamo iyo ang post sa social media kansa ng pag-atinde nin misa asin pag-submitter kang certificate of candidacy. Based sir duman sa show cause order and sa attached na documents, ito pong supporting ninda. Ang piga-allege mo lang po, ito pong pag-post ko kang August 30 before po kami, pag-attend min kang mass and before po kami mag-filing COC sa COMELEC. Mayo man po itong caption, do ito pong parang main caption katong post ko, itong nagpasalamat po ako sa taas. And duman sa mga nagsuporta itong nag-iba po sa misa kang kumaga po si nag-ano sa and syempre si family ko. And kumaga po nagpahayag man kita ng expression duman sa mga mataon ng suporta and nagpapahayag ng suporta. Huli totoo ang show cause order na pinagpapadara kan COMELEC sa panahon na may nagsaangat in reklamo. Todo ingat man si punong barangay Jewelyn Regmalos na masidipan nin anuman natuyaw kan mga day nagsusuporta sa iya. Ako po naglilikay man na mataon na ng araw gayan. And iyo man pati ang alat-alat kang sa kong kalaban. Para bantay man ang itong iro. Naglilikay na sana kita na maisyuhan na araw gayan. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, sa nagtapos na SK Candidates Orientation, pinagtukar man ang appreciation of ballots para maintindihan kan mga kandidato kung paano subuot babasahon ang saindang boto o rugnata sa barangay eleksyon, igwa subuot magkakapareho ang apelyido kan mga kandidato. Sa pagboto, mano-manong isusulat ang pangaran kan kandidato kaya marhay subuot maaraman kan mga SK candidate kung ano ang susunod doon na sistema. Appreciation of ballot, interpretation of ballot, para aram ninda kung paano bibilangon sa indang boto dahil ano po iniyo manual election, tapos majority po pati may mga barangay na may parehas ang apelyido o pangaran ka mga kandidato. Sabi ko manual election kita, isusurat mano-mano ang mga pangaran o nickname kang bobotohan, tapos kung may same name or same nickname or surname, maaraman po ang mga kandidato kung tama po kung kaisip po i-credit ang sa indang ang boto na sinurat kang botante. Padagos sa mga bareta, road closure advisory amay na piniluwas kan DPWH asin lokal na gobyerno kan Naga para sa mga motoristang nag-aagi sa Del Rosario, Cararayan Road. Ang detalles sa report ni Melvin Machado. Puon sa maabot na Lunes, Oktubre 16, sarado na sa gabos na klase nin bihikulo ang Del Rosario, Cararayan, San Isidro asin Carolina Road. Ini para tawandala ng pagpapahiwas kan abaga kan tinampo. Sarado na sabing tinampo hasta bulan kan Disyembre. Ini ang inaagihan ka mga bihikulo na bunang maipit sa magabat na bulos kan trapiko sa Concepcion Grande, Pequeña hasta parte kan Balatas. Huli ka ini may abiso naman ng lokal na gobyerno sa mga motorista. Nagpaisin na po kaya ang DPWH na po na po itong road expansion tuman sa corner kang
Del Rosario and itong going to Cararayan Road. So pupunan na po yan on October 16, Lunes po yan. Kaya inaabisuhan po si mga nag-aagid duman na mga bihikulo, lalo po pag-aagad, ng mga naghahatod estudyante, naglalaog sa trabaho, na maghanap na lang po ng alternate road na pwedeng agihan dahil mapuuna po si pagtrabaho duman. Naghahagad po kaming dispensa sa inconvenience na mamamatian. Alagad after man po kayan, mahiwas ito pong tinampo na mas mapagian po kang bulos kang trapiko duman sa lugar na ito. Makakadagdag pa sa sitwasyon ang pagsasara sa tinampok kang Villa Virginia huli kang patrabaho na nagkakausamanin magabat na bulos kang trapiko sa rotonda. Po, ngunyan nga ni baga na naisara ini yung ining alternate road sa Villa Virginia, nagkakos na ning traffic digdi sa rotonda. So kung masasarahan pa po ito, syempre gabos ng paduman sa Cararayan, Pakol, maagi na ning Concepcion, Magsaysay. So expect po na magabat ang bulos kang trapiko dyan. Siniguro man kang lokal lagbero kang naga na mahiwas na tinampo asin marhay na bulos kang trapiko ang magiging karibay kan mga proyektong pinagigibo. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, huli maagi sa Barangay Concepcion Pequeña ang dakol na bihikulo sa pagsasara kan Del Rosario Cararayan Road sa maabot na Lunes. Siniguro ni punong Barangay Jewelyn Regmalos na matabang ang sa iyang mga barangay tanod sa pagmanihar kan trapiko sa kalabaan kan National Highway na sakop kan sa indang barangay. Aram naman yan kang sitol na maglagning matabang si tanod na lang siguro. Makatabang kami sa pagmanihar kang traffic na digdi ang gabos ang direksyon sa may parte kang Concepcion Pequeña. Sa iba pang bareta, naibalik na sa iyang pamilya sa probinsya kan Albay ang sarong babae na may kakundian sa pag-iisip na nakaabot sa syudad ning Naga matapos magdulag subuot sa saindang harong sa probinsya kan Albay. Personal na pinaghatod kan mga personay kan City Social Welfare and Development Office ang nasabing persona matapos makumpirmar na taga-ginubatan sa probinsya kan Albay ang nasabing persona. Kang paghali, nag-report na din sa barangay Captain Ninda sa Ginubatan. Tapos diretso sa pulis. So tapos si pulis may mandigdig, garupikan niya naman sa Facebook habang yaon sa mo. Pero good for us, na taga-Ginubatan palan. All the while, ang paghuna may taga-Tagaytay. Actually, nag-contact na po kami sa Tagaytay CSWDO, MSWDO kang Alfonso Cavite, kasi sabi niya taga-duman siya, kasi duwang area ang sinasabi niya. So, pati si sa iyang list na membership as PWD, mayok duman sa duwang area. So, ngunyan pala, pig member siya sa Ginubatan, PWD organization sa Ginubatan. Sa pagbabalik kang Newsbreak, militar asin mga rebelde nagkabakbakan kan suudma sa Tinambak, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta, bangkay na nakalubong sa Concepcion Catholic Cemetery iniluwas sa nicho asin hinabunan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Bangkay na nakalubong digdi sa Concepcion Catholic Cemetery. Tiniktik ang pansyong, iniluwas ang bangkay, asin, hinabunan. Sa post sa social media, pinagdetalikan sarong nagmamakulog na persona ang suwot pang babastos sa bangkay na nakalubong sa Concepcion Catholic Cemetery. May 14, 2019 kang binungkal subot ang pansyong asin kinua ang alahas kan bangkay. Nasundan ini kang September 14, 2023. Hinulbot subot giraray ang bangkay asin kinua ang bulawan sa ngipon. Ang insidenteng ini ang mismong kinumpirmar ni punong barangay Jewel Rigmalos kan barangay Concepcion Pequeña, siyudad kang Naga. Totoo po, Kampit siya katuro si may blatter po sa Muyang Outpost. Si namamayo kang opisina kang sementeryo. And pigbalikan po. Dati na po yan nila katong mga bagong lubong pa lang yan. And ngunyan binalikan. Siguro nalingawan. Sinawalat na singsing sa kasingipon. Ipo da si Pigwa. May pagduda si punong barangay Rigmalos na may pagkaaram sa pagmanihar nin bangkay ang suspect as may pagkaaram sa klase nin pagbuhay kang bangkay na sa indang pinaghabunan. Kaya nga sabi ko, sinagigibo kan may background na sa pamilya na imposible man na hinabunan mo na kang inot, babalikan mo pa ngunyan ta aram mong may nawalat pa. Nangangulugan, may knowledge siya duman sa mga pinabalon sa gadan. Hagad maninda sa lokal na gobyerno kang Naga na mapailawan ang katahawan kang pampublikong kampusanto kang Naga para mas madali subot ang pagpapatrolya kang sa indang mga barangay tanod o rugna kung banggi. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni punong barangay Jewel Rigmalos na may mga buhay na tao sa Laogan Concepcion Catholic Cemetery, ang iba subuot digdi ang magkakailusyon na digdi nagpapasyar kung banggi. Igwa po dyan buhay na multong buhay, minsan mga magbarata-bata nga na dadakop may pa dyan, kantanan po. Bako lang si Parabon ang naglalaog dyan, kundi si mga nagdi-date, ininapod may multong buhay. Sa satuyang police report, bandolier, rifle grenade, poncho tent, asin mga personal na gamit ang nawalat kang 25 miyembro kan rebelding grupo matapos ang nangyaring engkwentro kasuodma sa barangay Agay-Ayan, Tinambak, Camarines Sur na nagdurar ng 15 minutos ang riribayan nin putok. Kabali sa napa-engkwentro iyo ang tropa na hali sa Alpha asin Bravo Company kan 83rd Infantry Battalion na tulos ban sinuportahan kan Tinambak Municipal Police Station. 2nd Camarines Sur Provincial Mobile Force Company asin 501st Regional Mobile Force Battalion,
Tulos man inalerto ang gabos na tropa kan gobyerno sa palibot kan Tinambak, Camarines Sur para i-monitor ang mga nagdurulag na rebelde. Sa iba pang bareta, nag-atindir sinda Police Lieutenant General Roderick Armamento asin Police Brigadier General Wistrimundo Ubingke asin iba pang miyembro kan Regional Joint Security Control Center sa sarong meeting na nagtukar kan mga kadagdagan na pag-andam sa pagpuon kan karampanyahan sa masunod na simana asin sa nagraraning eleksyon ngunya na katapusan kan bulan nin Oktubre. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Sa pangaran po ni Antoinette Eduardo, ako si Cristina Alcanzo Reyes asin ini ang One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.